Alimenta tu Ring Video Doorbell 2 generación con un poco de luz solar directa todos los días. Soporte de montaje seguro con paneles solares incorporados. Diseño resistente a la intemperie y fácil instalación. Requiere varias horas de luz solar directa todos los días. La capacidad de recarga varía según la configuración del dispositivo, las notificaciones de movimiento y la exposición al sol en el área de ubicación. No es ideal para porches. Solo funciona con el Ring Video Doorbell 2 generación. El Video Doorbell se vende por separado.